လို့ရောင်းခါလဲညကိုမောကမေ
President ngokuba undiphe lo mzuzu ukuba sabelane ngezwi xa siza kugoduka. Ubulele kakhulu bawo. Ilizwi esizawuthandazela kulo xa siza kuphuma sigoduka likula ncwadi bifundwa nguye uba unobhala. 1 Peter chapter 2 verse 9. Ncwadi yokuqala uMpostoli Petros ebhalela bonke abantu. Isahluko sesibini ivesi ye-9. Ngenxa yobude bayo la vesi dibambe la close ilapha emidlini ukuze nivakalise isidima salowo wanibizayo. Ukuze nivakalise isidima salowo wanibizayo. Nkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi ngoku nangona phakade. Amen. Mpostile uPetros uye usiba lwakhe kule ncwadi. Ebhalela bonke abantu engena discrimination anayo. Engena levels azibekileyo. Ubhalele zonke generations. Imimandla yo-Asia Minor, oKapadoki no-Asia. Umpostile uPeter. Uye kanye lo ube ngumfundi kaYesu. Waze wasabotaja. Ulwimi lwakhe lwadumzela ukugqwetha nangemizuzu yokugqibela. Uye kanye lo. Uye kanye lo ebethe uYesu emveni koba evukile wabafileyo. Xa kuhanjiswe izindaba zingeyomfihlo wathi ubantu bonke nizawubaxelela izindaba. Even Peter himself nimxelele uba sawudibana kwi-retreat eGalilee. Uye kanye lo. Uye kanye lo ebethe uYesu xa ethetha naye bene conversation wathi khani ndibike lapha into encinci. Xa indlebe zenu zimamele around the community and the society, niva ntoni nge-identity yakhe? Sinjani isidima sami xa nimamele in the society naxa abantu besinqokolela? Bathi ndingubani xa bendibiza? Wathi uPeter, abanye bathi uEliya, abanye bathi ngumprofeti okhe wakho. Wayitshintsha i-question wayidirector kubo. Nina ndihamba nani, ndi-uplifta isidima sam umhla nezolo, ndisi-upliftela i-society kwakunye nani. Nina nithi ndingubani xa nindibiza? Wathi uPetros, wena ungunyana kaThixo ophilileyo. And Yesu wathi, you know, le nto ithethayo ayiphumi kuwe,
revelation oyithethayo doesn't come from the human form. It is a divine form. Ukuchilelwe umoya kaThixo oku. Therefore, on this rock, I will build my church. Sapusha isipho sika Petros ngakubhala incwadi. Babe ndinexesha aba upresident ndimonela unigondisa itheme yanamhlanje kandigoduka. Embrace dignity. Xabisa isidima. Why uPetros ebhala le ncwadi? uPetros le ncwadi uyibhalela e-offerisha i-motivation to the suffering Christians. It is because ilizwi likaThixo izizwe ezininzi, izizwe nenhlanga ezininzi bezilenzela isicefe ilizwi likaThixo. Belinezothe kubantu abakude namadinga kaThixo bengafuni umuntu olithetha. And Lord, the believers ebezivakalisa ilizwi were tortured and traumatized ngenxa yohambisa ilizwi. And lento izabaphazamisa psychologically and emotionally into yoba bevakalisa ilizwi lesidima sikaThixo bekho abantu abasengela phansi. Ukuze nivakalise isidima salowo wanibizayo. Isidima ke sakhiwa phansi kwensika ezine. Isidima andazi masavana ngoba zininzi ingqwelerha zesidima. Baninzi abantu abawohlokelwe sisidima bevakalisa ilizwi likaThixo. Peter, this society evakalisa ilizwi likaThixo suffered a social hostility. What is this? This social hostility is a process whereby when njengomvakalisi welizwi likaThixo ozawukulwa ilizwi likaThixo oluvakalise unothoza uqhwethwa ngoba kukho abantu abafuna ukudumisa isidima selizwe nobukumkani babo endaweni yokumisa isidima sikaThixo. Uthi ke uPetros sakwakhiwa in these 4 titles. Number 1, you are the chosen race. Nina ningabakhongiweyo nina, nikhongiwe uThixo, nivuthululwe uThixo, wanihluza wanisefa wanibona njengegeneration ekhethekileyo. Besingumpha thina oqhutywe walahlwa, besingento phakathi kwezizwe nenhlanga, kodwa wathi uThixo kuba in our bodies he installed isidima esingumphefumlo. Ngoku akanamvuma uThixo isidima sakhe sisengele phansi, not in his name
asirecognizeanga ngokwethu, asizinyusanga ngokwethu, asiziphakamisanga ngokwethu. Sithe uze sikhethwe, sasithoba phansi kwesandla esinamandla, silinde uThixo afunule isidima sethu, asiphakamise ngexesha elifanelekileyo. Therefore sanika ide yoba nina ningabakhethiweyo. Umpostu Paulos ulungisa, uPeter ulungisa this social rejection ngesitayitile, efuna umuntu angazithandabuzi ngesidima sakhe. Number 2, thina singabantwana begazi. Thina, we are coming from the royal blood of the kingdom. Thina sithe ngenxa yoba igazi likaKristu lichithekile, thina safumana ibona newonga lokuba sibizwe ngoba singabantwana begazi. We are coming from the royal priesthood. Thina noma siyahamba ekuhlaleni, noma uyahamba ekhaya nasemsebenzini, nxiba i-self confidence, uzazi okokuba wena uphethe isidima sikaThixo, ngoba phambi koba uonarishwe ngesidima sakho uyafuneka uqale uzinze isidima sikaThixo kuwe, ukuze nivakalise isidima salowo wanibizayo. Ningavakalisi interest zenu, nivakalise isidima salowo wanibizayo, ngoba thina sonke sabizwa. Number 3, we are the holy nation. Thina akutsho mna, ungatsho wena, thina sisizwe esingcwele. Lento sifumana kwizivalo esingcwele. Akukho namnye unako uthi ungumzukulwana wesizwe esingcwele akusengele phansi. Akukho namnye ongathi umntwana wesizwe esingcwele athi uThixo kuvulela ucango acinga ngaluvala. He's wasting his time, because wena ungumntwana we-holy nation, and ngaphakathi kwakho uinstolwe the holy soul, kuze nivakalise isidima salo wanibizayo. Ningabi nenhloni xa niphakathi kwabantu, ningabi nenhloni xa niphakathi kweecolleagues zenu uproclaima ngesidima sikaThixo, ngoba sikule ndawo sikuyo nje sigcinwe, sitatanyiswa, siwongwa sisidima sikaThixo. Bangekunje abantu babe kungenjalo, ekudala saphelele endleleni, sigcinwe sisidima salo wasibizayo. Therefore, whatever you say, whatever you do, ucinge ngesidima salo wabizayo. Number 4, thina sikwi-custodian kaThixo, thina siphozeswa nguye. Akho namnye umuntu okwazi usiphozesa, engekho namnye okwaziyo ukusiphozesa yena self, kodwa thina siphozeswa nguThixo. Njengoba xa imali ungayibhatalanga yemoto ebhankini, iriphozeswa ibuyele ebhankini, isuke kuwe wena uyiphozesile. Thina asiriphozeswa, siphelelwa apha ekuphozesweni kuphela. Kungekho installments ezawuphela ngenxa yeThixo yasiriphozesa. We remain possessed eternally. Kuba sivakalisa
isidima salo kwasibizayo. Wena ngaki ke uNero kuya lo wenzele ngcushungushu. uNero kuya lo wenze le ngcushungushu yokuba uMpostoli uPetros kufuneka abhale abantu abakhuthaze. Usiqhekezile uNero isidima sikaThixo ngenxa yofuna ukususa ibenefits oba kukumkani. Siqhekezile wasichitha isidima sikaThixo. Bathi abantu befuna ukucelela abantu ngoThixo olawula impilo zabo umhla nezolo ozazilawula kude kuphelise iphakade. Asike uNero athumele amadoda azawuphazamisa abantu abaphethe umyalezo kaThixo. Kuye lo uNero betotsharisa abantu. Kodwa kuyo yonke loo nto uthi uMpostoli uPeter ukuze nivakalise isidima salowo wanibizayo. Silahleka njani isidima? Isidima silahleka ngoba ukhomba indlela uphinde ujike. Isidima silahleka ngoba uthi uyinikiwe itarget, uthi uyinikiwe ifocus oma ujonge kuyo usuke ulibale izinto zingonobenani ezilapha endleleni ezingeyofocus esidileya kuya kwakho kwitarget. Siyehla ke isidima siyakutheka kancane kancane. Kutheka kwaso isidima udelelana ngabantwana. Utheka kwaso isidima uzawuhlekwa nangabo uzalwa kunye nabo ngoba isidima siphelile. Qalisa isidima. Isidima silahlwa ngabantu abafeketha ngesipho zakho. Isidima silahlwa ngabantu abafeketha ngevalues abasinikwe emakhayeni abo. Bathi bawuphuma imizi yabo bazimele nezindlu benzi nothanda. Sichitheke isidima sekhaya lakhe sichithwa ngumntwana ozalwa izolo. Isidima siyalahlwa nakuthetha izinto ezingekhoyo. Isidima yena focus kaPeter apha kukubuyisa nokuphuthuma isidima sikaThixo nesabantu. Ngoba ukuba ngaba umuntu awumazi okokuba uyintoni na usichithile isidima sikaThixo kuba lo muntu ukhethwe nguThixo uphozeswa nguThixo. Akaphozeswa nguSathana engaphozeswa zi-angels zakhe, but all those angels as evil are taking chances. Kodwa thina siphozeswa ngumtrinity ongcwele. Thixo ke makanigcine. uThixo akanilondoloze. Xa uphuma ugoduka khawuhambe uzibheka uba isidima sakho sindawuni na. Xa uphuma ugoduka khawumesharisa idistance esidima sakho noThixo, nokuba nguye yedwa uThixo ozama umaintaina esidima sakho osilahla phansi ube ngancediswa bawuphuthume isidima sakho. You don't care about isidima sakho. Bangazama ukunceda abantu awufuni uncedeka ngoba isidima sekhaya lakho ufuna isichitho silahle esithubeni. Basibambelele ke kuYesu oyimbangi
nomgqibelelisi wokholo lwethu. Uye ozawukwazi into okokuba ubhekise kuye aphuthume isidima sakho. Anyway, makaphuthume isidima sakhe ngoba wena uqualify ngoba isidima sakhe sizinzile. Thina asinasidima kodwa sincedwa sisidima sikaThixo. Nangoko abantu abathile bahlonitshwe ekuhlaleni ngenxa yoba imhlanezolo indlela yabo straight sokuvakalisa ngelizwi likaThixo, moral values and otherwise zonke into zabo are pleasing the community. Babona abantu baye ingathi role model le ndingathanda ukuba ibe imentor yami. So uThixo ke makanigcine ningoyiki ukuvakalisa isidima sikaThixo emsebenzini, ngoyiki noba xa kungenwa emsebenzini bonke abantu banyevulela kude, ungayeki uvakalisa isidima sikaThixo. Ngena eofisini yakho uthandaze uthi Thixo buyisela isidima sakho kum kuba icolleagues zami njengoba ingathi zitye into endingayaziyo nje kungenxa isidima esichithekileyo sakho apha kum. Please bring back your dignity. Amen. Hambelelani kuYesu. Oh yes. Ongunaphakade kaThixo. Nguye onesiko. Nguye onesikhiya sovula kwiminyango yesidima. Ngoba akukanamnye umuntu ongathi uThixo kuvulele umnyango uyophuthuma isidima sakho athi no, you don't deserve ukusifumana isidima. Kwayena uxhomekeke kwi-recognition kaThixo. Thixo makanigcine, anikhuthaze, anomeleze. Bring back self-confidence kuze sobuya kakuhle isidima sikaThixo ngoba xa uthetha ngezwi likaThixo akufuneka ngolwimi lwakho ludumzele ukugqwetha ngoba abantu basemva kwakho bazawusuka bakukrokele. Babelelani kuYesu ongunaphakade kaThixo. Nguye yedwa owathi xa ifuna ubuyisa isidima sethu waqedlula kumhlaba waseGetsemane, wazama usihlambalaza isidima sakhe umhlaba waseGetsemane. You know what he said? Uthe kuThixo ukuba ngaba Thixo is it in your will into abandiyisele le ndebe, let them drink, let me drink, let me drink. Bangaba uthanda wena aphuma utshona phezu kwentaba yeCalvary. Uthe ke xa ifika phezu kwentaba yeCalvary, he tried by all means in 7 clauses ukubuyisa isidima sethu ukusukela eqolweni uyawuma ekunikezeleni kwakhe umphefumulo. Akonelanga apho, gone down eHadesi kwelabafileyo, wavuka ngomhlaba wesithathu. Incwadi kaJona yokuqala chapter 3 xa ibuya okwesibili uzofuthela ixilongo lakhe lokugqibela, bringing back isidima sakhe in the society. Bazawuthi bonke abantu abahambelana nesidima sakhe nabafuna sibuyiswe isidima sakhe bazadibana naye kwi-last convention emafini ngoKristu inkosi yethu. Amen. Kusasa Nkosi ngale mini yangecawe
Thixo wethu olungileyo. Kusekuseni Thixo silapha Thixo ngoba sihlanganiswe nguwe Thixo wethu onamandla onke. Ba bekungeyiyo intando yakho ngeba asikho kule ndawo Thixo wethu oyingcwele, kodwa sibulela uthando nenceba osenzele yona oba sithi ngalentseni namhlanje sibalelwe ebantwini abavukileyo Thixo wethu. Ngalonto siza kuwe siphakamisela izandla zethu kuwe sisithi mhlekazi kumkani yengcwalisa, siyakudumisa siyakubulela ngoba simbona uThixo ofana nawe kumkani ndini olungileyo. Naku ke Thixo ukudla ogqiba kusiphakela khona Thixo wethu olungileyo, umntanakho ethetha ngesidima bawethu onamandla amakhulu, sizibonile izidima zabantwana bakho ziphaphatheka ziyongena ezingqondorheni Thixo wethu oyingcwele. Izidima zabakhonzi bakho zaphela kweli lizwe ngenxa yezinto abahlangana nazo nangenxa yabantu esizidibanisa nabo Thixo wethu olungileyo. Kodwa ngale ntseni yanamhlanje sithi buyisa Thixo izidima zentsana zakho Thixo wethu olungileyo. Asinathixo wumbi onokwazi ukusibuyisela entandweni yakho, kuba wedwa Thixo onake ukusilungiselela indlela asehlukene nazo asehlukananga nazo ngoba sithanda Thixo wethu olungileyo. Buyisa Nkosi isidima salawo nalawo kumkani ndini wengcwalisa Thixo wethu onamandla onke. Buyisa Nkosi isidima sabakhonzazana bakho Thixo wethu oyingcwele. Yenza Nkosi, yenzakala kuThixo abanye Thixo behlukene nezidima ngenyembezi kungemnandanga Thixo wethu olungileyo. Abanye behlukene nezidima ngenxa yokuxhathwa ngabanye abantu, kodwa sithi ngale mini hlisa isandla sakho esinenceba uphuthume uthando lokuqala bawethu olungileyo egameni likaYesu Kristu waseNazarethe. Vala iindonga ezenziwa ukulahlekelwa sisidima Thixo wethu onamandla onke. Vala iindonga ezachitheka zisenziwa bubume behlabathi. Vala isidima Thixo usenze uNkulunkulu wethu onamandla onke lizwe lethu lonakele ngenxa yokuphela kwesidima Thixo wethu onamandla onke. Sekunzima nokuhamba esitratweni ngenxa yoba ilizwe laguquguquka Thixo wethu oyingcwele. Wena unguThixo ongaguquguqukiyo. Ngexesha elibi lokuguquka kwezinto siza kuwe ke nini into zonke, siza kuwe Thixo wethu siphakamisela izandla zethu kuwe. Tyala Thixo elowo nalowo umbuyisele isipho sakhe, umbuyisele isidima sakhe Thixo wethu oyingcwele. Siza kuwe ke Nkosi ngoba silikho elinye ithemba esinalo futhi sazoba esicelayo kuwe wena uyasenzela ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.
Nkosi